Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu oynamış da bulunuyoruz. Başlatıyorum ben. Ama elime vurma. Kameraman Yalçın Taşdelen, oyuncu Furkan Albayrak. Ha, bu daha iyi. Bununla yapacağım. Şimdi birinci geleceğim. Ya, en zorunu yaptım ha. Hadi Furkan, geç çabuk şunu. Birinciyim zaten. Ne yapayım? Kamerada. Sakın elini. Kamerada. Nasıl gidiyorum? Birincilik. Evet arkadaşlar, yenmiş